Televidente, bon nochi, bon bini den edishon aki di E-News di Energia TV. Mi nòmber ta Charisse Alexander i mi ta presentá pa bo edishon di awe djamars 10 di mart 2026. Un saludo kordial na tur esnan ku ta sigui nos riba nos diferente plataformanan sosial i tambe via Bos di Boneiru. Na kontinuashon, e titularnan. Den último dianan KPCN ku man yen ku kehonan di ladronisia, kiebro, atrako, maneho bou di influensha di alkohòl i mas. Dòkter René Rosalia ta indiká ku 70 aña Statüt a ser analisá i revelá manipulashon pa poder. Tayer di Sentro Akseso No Laga Tablet Babysit bo Yu aksesibel pa komunidat. Prijs di petroli a subi riba 100 dòler pa barí pa promé bia den mas ku 3 aña. Polis na Hulanda Karibense a registrá vários insidente durante último fin di siman. Entre kasonan tin un atrako riba un siklista na Kaya Mendelssohn, vários kiebro den negoshinan di buseo i otro negoshi. I tambe dos detenshon, unu pa maltrato i otro pa manehá bou di influensia di alkohòl. Polis ta investigando tur e kasonan aki. Siklista atraká. Djadumingu 8 di mart a drenta keho tokante un kaso di atrako ku a tuma lugá den oranan di anochi di djasabra 7 di mart na Kaya Mendelssohn. Un persona deskonosí ku kapuchon riba kabes a sorprendé un siklista. E persona tabata agresivo i den un forsageo el a ranka ámbos lus di e baiskel bai kuné. Ta investigando e kaso. Kiebro den diferente negoshi. Djadumingu 8 di mart a drenta keho di kiebro den un negoshi di buseo na Kaya Industria. Deskonosínan a haña akseso na edifisio i a bai ku entre otro telefònnan, iPads i sèn kèsh. Djasabra 7 di mart a drenta keho di kiebro den un negoshi di buseo na Boulevard Gobernador Endebrot i deskonosínan a haña akseso na edifisio, pero no ta konosí ainda kiko tur a logra bai kuné. Riba djasabra 7 di mart a drenta mart a drenta keho di kiebro den un negoshi na Kaya Amsterdam. Deskonosínan a haña akseso na edifisio, pero un kompania di seguridat a logra frustra e ladronisia. No ta konosí si a logra bai ku algun artíkulo. Ta investigando e kasonan. Detenshon pa maltrato. Riba djasabra 7 di mart alrededor di 6 or di mainta a detené un hòmber di inisial HGP di 46 aña di edat na Kaya Emerita pa maltrato. Investigashon den e kaso ta kontinuá. Detenshon pa manehá bou di influensia di alkohòl. Djabièrnè 6 di mart alrededor di mitar di 10 djanochi a detené un hòmber di inisial JARM di 37 aña di edat na Kaya Son Montuno. E sospechoso tabata enbolbí den un aksidente entre dos outo. En konekshon ku e aksidente a hasi un tèst di supla kuné. For di e tèst a resultá ku el a konsumí mas alkohòl ku e límite permití pa lei. E sospechoso a haña un prosèsverbal i un prohibishon di manehá pa 6 ora. A transportá e sospechoso pa warda di polis pa kontinuá ku e trámitenan korespondiente. Den investigashon 7 dékada di engaño, ta mustra ku un statuto tabata basá riba mentiranan pa sostené poder. René Rosalia, dosente, hurista i antropólogo kultural, a pone dokumento disponibel na papiamentu, pa asina komunidat por komprondé e kontenido i manipulashon ku tin den statuto. Ma sinti e esfera di e sala hopi bon, e aseptashon tambe m'a sinti e. Anto m'a sinti falta di e relashon di 40 aña pasá, 50 aña pasá entre Kòrsou ku Boneiru ta ta mas será. Nos tin ku bai bèk einan, nos tin kuminsá bèk pa haya otro bèk. Pero e esfera ta bon, mi ta kontento di a bini. Básikamente e shete dékada ta mas bien e engaño ta mas bien e echo ku atras statuut. No a manda statuut skol, no a splika statuut, no a tradusí statuut den papiamentu ni nada. Anto statuut a biba su bida pero e ta yen yen di mentira, yen yen di kos ta hinká den otro pa. pa poder, pa mantené poder di Hulanda riba nos. Anto esei ta un lástima. Anto ami ku a mira esei, m'a m'a studia lei, anto na dado momento mi ta haña ku mi deber ta pa analisá statuto, anto pone na papiamentu ku tur hende por yega mira Kiko a pasa? Mi no a interpretá hopi kos, ma dis splika hopi kos manera nan ta pará. Tin kos ku mi a interpretá, pero tin kos ku ta real manera nan ta pará i asina mi a splika nan, anto nan ta no ta na nos fabor. Nan ta hopi bon hinká den otro pa huristanan hulandes. Pa keda tene nos manera nos ta. Básicamente lo mi kue bes. Pa bo kue un pais manera Boneiru i ke den konstitushon hulandes, ami ta konsiderá esei komo un sorto di anekshon, aneksamento di un pais. Awor kon Hulanda a hasi? El a hasi asina, anto el a apliká e método bieu di kolonisashon ku e tempu nan tabata nan kolonist. E ta ku e pais ta sali for Europa, e ta bai, e ta kue un pais straño, anto e ta bisa su hendenan na Europa bin biba. Anto nan ta bin buska tereno biba na e pais ku nan a kohe komo kolonia, anto tiki tiki nan ta pobla e pais, pobl'é, pobl'é, bira doño di dje. Manera Israel ta hasi den Gaza, bai yega traha bo kas kohe e luga tiki tiki, asina nan hasi ku Boneiru. Anto esei ta un kos hopi lastimoso. Pero ta bunita. Kos e ta bou di e kapa di samenwerking, samen ku kiko, nan hasi e kos ku Boneiru. Masha duele mes. Boneiru mester unifiká rondó di kere den su mes, manera e pelikula aki a kuminsá bisa, tremendo mi ta haña e desaroyo aki. Kere den su mes, uni. Bao di hopi konfiansa ku otro manera manera bisa, anto kuminsá eksigí rèspèt, anto kuminsá traha riba e parti di bo mes, reskatá bo bo historia, aseptá otro, anto tiki tiki haña otro basá riba un patriotismo fuerte, anto pa Hulanda mira ku bo ta lantá, bo ta lantá, pero no hasié bo so, hasié huntu. Nos tambe mester partisipá, Kòrsou mester partisipá, Aruba mester partisipá, nos tur huntu. E ta un lucha ku ta dura largu, pero no ta tur kos ta dura largu, tin be ku ta pasa pa pone kos pasa. Awor ki mes mundu ta na peliger, teniendo kuenta ku guera. Mundu ta na peligro. Kos por pasa den un rati ora. Presidente di Bonaire Diaspora Foundation, David Eusenia, ta informá ku den un anochi di charla a sirbi komo eye-opener pa komunidat komprondé kiko Statut ta nifiká i unda el a keda pegá. E charla tabata hopi bon, hopi interesante. A mi ta haña e tabata un eyes opener pa nos, sigur nos na Bonaire kinanan, pa nos mira kiko e statut ta, kiko a nifiká pa nos I na unda nos a keda pegá. Anto esei mi ta kere ku e tipi charlanan aki mester bin mas di nan pa nos konsiensiá e pueblo di Boneriano pa tiki tiki nos bai kana e kaminda pa nos yega na nos independensia den futuro si nos ta deseá esei. E ta sluit tambe hopi ku nos organisashon mirando ku nos ta para pa nos desendientenan di afrikanonan. Anto esaki e parti di statuto aki nan nan a hinka nos den un un kaha. Anto esaki ta bon pa nos sama Mi mustra nos hendenan ku e nos a mará. Anto ku e presentashon di meneer Rosalia kinanan tabata hopi bon ku nos por wak kon nos a pegá pa nos por sigui den futuro pa nos lòs nos mes. Nan papia aserka nos, ora kinan nos a kabi wòrdu fundá. Den futuro nos ta bai duna mas informashon kon nan por afiliá serka nos, pero nos tin nos website ku ta bonairediaspora punt org, nan por subi riba esei i buska mas informashon di nos. Si, e meta di Bonaire Diaspora Healthcare Foundation ta pa konsientisá nos pueblo pa sa di nos pasado i nos presente, pa nos sa ku nos tin un pasado ku no tabata bunita, pero awor ki si ku nos por draai den un manera positivo pa nos por move on bai dilanti. Den otro informe, e lider di e grupo Tio, Tuli Today, a konfirmá ku e akoperashon no ta partisipá den e festival di kanto krioyo e aña aki, despues di un konflikto interno ku a hiba na un separashon Ku su road manager i músikonan, Tuli a disidí di regresá na e base di e grupo di aña 2006, miéntras e otro músikonan a forma un proyekto nobo. Tuli ta keda na kabes di e organisashon huntu ku su amigunan di semper. Pa kita tur sirkulashon, tur malkontentu, komprendementu riba kaya, simplemente a bin un separashon entre e road manager I musikonan ku tabata forma parti di Tio i Tio keda, òf Tuli i su organisashon a keda. Nos a bai bèk un tiki den historia, Tio a lanta na Splendor Seri Sùit ku e intenshon di kon have fun komo amigunan pa toka, basilá, palabra di kaya, pa have fun riba seru na Splendor. Esei tabata e intenshon. Pero a yega momento ku òf a presentá e oportunidat ke hubo pa nos bai Canto Criollo, bai festival, bai bai partisipá. E rei a bini tio, laga nos pone komersial ku nos a bai partisipá na Canto Criollo. Pa hasi storia largu kòrtiku, ami komo lider grupo di grupo Tio ku ta para pa Tuli i su organisashon, a disidí ku no ta bai Canto Criollo. Ora ku m'a kere ku mi man drechi, ku m'a duna e konfiansa pa kompañá mi, ku m'a kere ku lo keda huntu ku mi pa nos keda un tim komo tio ku nos no ta bai Canto Criollo, e músikonan rondó di mi huntu ku mi den mi grupo tio komersial a disidí ku nan ta bai Canto Criollo. Anto e momento ei road manager. Ya, nos ta menshoná nòmber nobo, so ya, tur kos a wòrdu papiá kaba, Ruviandy Rodriguez. Ora ku mi a kere Ruviandy Rodriguez ta kumi ku nos ta keda komo team amigu pa nos keda ku e banda Tio. Al atras un aña keda rustig sin bai partisipá. Músikonan tabata preparando kaba pa bai, keseinan. Ami tambe no ta tin interes mas pa bai ku e grupo, mi no mester nenga na esei, pero atrobe bo ta kere ku bo tin amigunan pa kompañá bo pa bo bai mantené e tim, e tim a bira otro kos. Pues einanan a bini e separashon entre Tio i a lanta banda nobo, Raiz Krioyo manera tur hende sa. Tio ta fo di Kanto Krioyo e aña aki. Si mi ke, mi por lanta ku Tio pa bai Kanto Krioyo, pero mi no ta hasié pasobra mi a bisa ku mi ta fo. Ami komo lider di grupo Tio a disidí ku no ta bai Kanto Krioyo i mi ta bole bis'é Tio Tuli i su organisashon no ta partisipá na Festival Kanto Krioyo. Esnan ku ta forma parti di Tio ta ami, Tuli, huntu ku mi amigu Nenny Domagasé, Picho mi tio tras di background of tras di cortina, esey ta e tio cu keda y mi amigunan cu semper ta ey cu mi na Splendor Serie Zuid. E curso No Laga Tablet Babysit Bo Yu ta stimulá mayornan pa pasa mas tempu di kalidat ku nan muchanan i redusí dependensia riba pantaya, fortalesiendo komunikashon i konekshon den kas. Emily Cox, koordinadó di proyekto di Sentro Akseso, ta amplia. Nos a tin dos fecha a pasa caba. E topico di e tayer yama No laga e tablet babysit bo yu. Dus e ta papia pa su mes. Dus con como mayor kico otro bo lo por haci pasobra hopi bia hopi facil momento cu nos no sa ki nos tin cu haci cu nos tempo nos ta cansa anto nos ke pa e yu sinta ketu nos ta bira dunele e tablet anto e tablet ta sigui babysit mientras tanto bo por sigui haci bo otro cosnan. Nos ta tin dos enkuentro a pasa kaba. E akohida tabata hopi bon. Nos tabata tin sala yen i e mayornan ku a partisipá a bisa tambe tur a indiká ku e tabata eigenlik pa nan mes tambe un spil pa nan por a reflehá kon nan mes komportashon ta momento ku nan kai den lòk riba e tablet òf e device. Esaki ta hopi importante pasobra pasando mas tempu ku e mucha e ta bon pa e mucha su desaroyo. E hecho tambe ku e mucha ta ménos riba e tablet den e tayer e ta bisa tambe ki konsekuensianan e por tin. Por ehèmpel ta kuminsá kaba ku nan wowo ta bai atras pero den e posishon ku nan ta sintá i nan pa largu tempu en bes di ta move e mucha ta bira, laga nos bisa floho, pero ya e muskulonan nan ta bisa ta importante ku mucha mester move, el a sinta inter dia na skol kaba e ta bin kas bolbe bin sinta riba e tablet, dus esakinan tur ta nan ta para ketu na dje den e training, den e tayer, ki konsekuensianan esaki por tin pa e mucha su desaroyo, pero tambe e falta di komunikashon e momento ku e mayor ta para ketu van hey kuantu tempu eigenlijk bo ta bezig ku bo yu, Mi ainda ora bo lanta, el a bai skol, despues di skol eigenlijk tin un tiki ora a sobra, ora bo a kaba busk'é for di opvang, anto ainda ta bai pèrdè e tempu aki riba e tablet, dus ri mas i mas bo ta krese abo komo mayor for di bo yu. Mas aleu e koordinadó di proyekto di Sentro Akseso Emily Cox ta informá ku e reakshon di mayornan tabata hopi positivo i entusiasmá. A indiká ku tambe e tayer No laga tablet babysit bo yu ta presentá pa Segni Bernadina. E mayornan tabata hopi entusiasmá, tur e mayornan ku a partisipá a duna komo feedback di mes nos a yena un formulario di evaluashon i nan a indiká di a gusta e tayer, nan a siña hopi i foral tambe parti ku nan por a reflehá pa nan mes nan komportashon. Nos a traha huntu ku señor Segni Bernadina. Den pasado nos a yegi duna e tayer aki kaba. Tabata un bia, e bia ki nos a disidí skohe pa hasié mas struktural, kaminda ori ku nos ta pone den kada sentro di bario pa e ta mas serka di bo, ku e mayor no tin ku sali drenta outo mes, nan por kana bai na e sentro di bario. I nos a hasi uso di señor Segni Bernadina komo ku esaki ta Sigur e persona ku di un manera tambe hopi chistoso e ta tresé dilanti i ta un topiko ku e ta dominá. Emily, mi ta duna spasio awor aki pa invitá pa esun di diesun di mart i dimas fecha. Sigur ku si, nos ta ponele manera nos a indiká den tur e barionan di Boneiru. Dus diesun di mart, kual ta mañan anochi, nos tin e na Noord Saliña, dus na E sala di Canto Orquídea di Professor Saleh, banda di Bacarey. I despues, mi ta spik un ratu, nos tin otro siman, diesocho di mart, nos ta bai ta na Rincon, na Cocari. Diesnuebe di mart, otro siman, na Centro di Bario Nikiboko. I e siman despues, ta e ultimo chèns ku bo por sigui e tayer aki, ta bai ta bintisinku di mart na Centro di Bario Ambuana. Dus mi ta invitá tur hende bin, mayornan, bosnan bin, pasobra esaki ta un tópiko ku eigenlik nos tur tin di haber kuné, anto komo mayor tambe tin bia e tablet ta babysit bo mes. Kon nan ta hasi aserká òf inskribí? Nan por registrá via di e Facebook di Sentro Akseso, dje subi einan bo ta mir'el, awe el a keda di wòrdu di bus, dus e ta bolbe sali atrobe promé riba pantaya ora bo abri bo Facebook. I fuera di esei stel si bo no a haña chèns pa registrá ainda bo ta Bon bini. Dus si bo a bisa ay John bo a lubida di registra di skana bini e orario ta seis or i mei nos ta e sala ta habri i e tayer ta kuminsa shete or i kaba nuebe or. Prijs di petroli a subi fuertemente riba merkado mundial. E yega riba shen dòler pa promé bia den mas ku tres aña i mei. Miéntras e situashon ku Iran ta kousá preshon riba produkshon i transportashon di krudo den Medio Oriente. Petroli ku referensia mundial, Brent, ta bende awor pa 101 dòler i 19 sèn pa barí, ku un oumento di 9% kompará ku su preis djabièrnè, 92.69 dòler. West Texas Intermediate, petroli di Merka, ta bende rònt 107 dòler pa barí, ku un oumento di 16% kompará ku su preis di djabièrnè, 90.90 dòler. Preis di petroli por subi òf baha dependiendo di e merkado mundial, inflashon i e konflikto ku ta kontinuá den region di Golfo Pérsiko. Siman pasá, preis di krudo merikano a subi ku 36% i Brent 28%, despues ku e tenshon ku Iran a afektá paisnan i regionnan importante pa produkshon i transportashon di petroli i gas. E oumento ta pone preshon riba negoshi i hende ku ta dependé di energia manera gasolin i koriente. Direktor di pelíkula David Martinez ta informá ku wikènt tras di lomba. a tuma lugá produkshon di e short film The Clubhouse. E proyekto ta realisá pa un crew di profeshonal lokal i ta konta e aventura di tres mucha ku ta defendé nan clubhouse. E konsepto di e pelikula ta ku tres mucha tin nan clubhouse, un un kas den palu ku nan mes a traha, anto ku tin otro rival crewsnan, otro muchanan ku ke take over di nan clubhouse. Esei básicamente ta e storia y nos a mira con e muchanan ta puba defende nan clubhouse contra tur e otro muchanan cu ta bin puba coe nan clubhouse di nan. Durante henter e short film aki cu ta dura entre dies y diescinco minuut, e ta muchanan entre nuebe y diesun aña asina. Dus e pelicula ta completamente di traha di mucha. Hopi cos nos ta haya, tin cos pa tur hende edad ke asina, pero pa mucha si bo no ta haya algo pa vooral pa di nos idioma. Anto esei tambe trese mi a kuminsá trese e idea mi anto ya tempu ami tabata chikitu nos tabata hunga mas afó esei anto tabata ke trese konsepto aki bèk tambe dilanti pa hey ban pafó bèk en such i no sinta henter dia dilanti un screen so vandaar eri tin e storia ku e muchanan ta pafó hungando pafó i interact ku otro no via di screen pero kon personalmente anto. P'esei tambe nos a un tiki nostalgia trese bek tambe, anto vandaar tambe mi a bin ku e idea pa ya usa mucha instead di hende grandi normal. E crew membersnan ku nos tabata tin tabata completamente boneriano, dus hendenan biba na Boneiru i ta un crew hopi tremendo biba akinan mes na Boneiru ku ta si hasiendo un trabou profesional den e mundo di e sector di media. Esaki si ta algo ku nos ta bai gewoon, mi mes ta bai estrená gewoon online, pero tambe nos mi tin pensá di mand'é diferente filmfestivalnan, bijvoorbeeld Cannes Festival, otronan na, mi no ta kòrda tur e nòmbernan presis, pero na Canada, Hulanda, den Sur Amerika. Dus nos ke mand'é tambe mas afó pa atrobe mundu ser konosí ku nos. Ken nos tambe ta komo hende na akinan na Boneiru? Televidente, asina ki nos a yega na final di otro edishon di E-News di Energia TV. Nos ta gradisí bo pa bo sintonia i ta deseá bo un felis anochi.